Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ahbabana fillah. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang al-awrad dan juga al-azkar, wirid-wirid, zikir-zikir yang kita amalkan di Ma'had Al-Makki, zikir-zikir selepas sholat. Nah, ini tulisannya, zikir-zikir tersebut ada di dalam kitab ini, dalam kitab Al-Awrad Az-Zainiyah ini. Kita akan membahas dari sisi dalil dan juga fadilahnya yang ada di dalam hadis-hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ahbabana fillah, para alim ulama telah sepakat tentang kesunahan untuk berzikir setiap kali kita selepas mengerjakan sholat 5 waktu. Dan memang banyak hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menganjurkan untuk kita berzikir selepas sholat, dan juga dengan keutamaan dan fadilah-fadilahnya. Nah, di antaranya secara garis besarnya daripada Sayyiduna Abi Umamah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh beliau. Sayyiduna Abu Umamah menanyakan kepada baginda Nabi, "Ya Rasulullah, ayyud doa asma?" Wahai Rasulullah, doa apa yang paling didengar? Doa yang bagaimana yang paling didengar? Maka kata baginda Nabi SAW, Jauful lailil akhir wa duburus salawatil maktubat. Doa yang paling didengar oleh Allah Subhanahu wa taala adalah di pertengahan malam yang terakhir dan juga selepas sholat 5 waktu. Nah, berdasarkan daripada dalil dan berdasarkan daripada hadis ini, bahwasanya zikir dan juga doa yang kita panjatkan selepas sholat 5 waktu itu adalah salah satu zikir dan doa yang sangat-sangat didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kita panjatkan, yang kita zikirkan selepas sholat, yang biasa kita amalkan setelah kita Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah ke kanan dan ke kiri, maka kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, atau astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, itu ada dalilnya daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Sayyiduna Thauban. Ini saya ambil daripada kitab Al-Azkar dari Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Riwayat daripada Sayyidina Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salatihi istaghfara thalathan. Nah, ini keadaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau selesai daripada mengerjakan salat, beliau akan beristighfar 3 kali. Nah, ini jadi kesunahannya selepas kita salam langsung beristighfar. Astaghfirullah 3 kali. Selepas itu wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta dzal jalali wal ikram. Nah, ini pun kita baca. Nah, jadi setelah istighfar Allahumma antas salam. Ini selain daripada salat maghrib dan salat subuh. Adapun salat maghrib, selepas salat maghrib dan salat subuh, setelah kita membaca istighfar kita 3 kali, maka kita membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita baca 10 kali. Apa fadilahnya? Apa keutamaannya? Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Dzar radhiyallahu taala anhu, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam man qala fi duburi salatis subhi wa huwa thanin rijlaihi qabla ay yatakallam
Siapa yang membaca zikir setelah habis sholat subuh dan dia masih melipat kedua kakinya, maknanya belum lagi merubah kedua kakinya, qabla ayyatakalam, dan sebelum dia bercakap-cakap, sebelum dia berbicara, sebelum dia bersimbang, apa yang dia baca? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Berapa kali? Asyra marra, 10 kali. Maka dengan pahala dan ganjarannya kutibalahu asyru hasanat, Allah akan tulis bagi dia 10 kebaikan. Wa muhiyya anhu asyru sayiat, akan dihapuskan bagi dia 10 kejahatan. Wa rufi'a lahu asyru darajat, akan diangkat bagi dia 10 derajat. Wa kana yaumahu dzalik fi hirzin min kulli makruh, pada hari tersebut dia akan dijaga dari setiap perkara yang tidak disukai. Wa hurisa minasyaitan, dan akan dijaga daripada syaitan. Walam yambaghi lidzambin ayudrikahu fi dzalikal yaum illa syirka billahi ta'ala, dan tidak ada yang patut untuk dosa untuk mendapatkannya di hari tersebut kecuali syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini begitu besar pahala hanya dengan kita membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pahala yang begitu banyak yang akan kita dapatkan. Setelah membaca tersebut 10 kali, kemudian kita dilanjutkan dengan membaca Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Kita sebanyak 7 kali. Jangan dikurangkan 3 kali. 7 kali kita kita bacanya. Karena hadisnya baginda Nabi SAW sabdakan, riwayat daripada Sayyidina Muslim ibn al-Harith at-Tamimi as-sahabi radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu asarra ilaihi, bahwasanya beliau membisikkan kepada sahabat tersebut. Faqala, Nabi SAW sabdakan, idan sorofta min sholatil maghrib, kalau kamu selesai daripada sholat maghrib, faqul, maka bacalah, zikirkanlah, Allahumma ajirni minan nar, ya Allah selamatkan aku daripada api neraka, sab'a marrat, membacanya 7 kali. Fa innaka idza qulta dzalik, kenapa? Karena kalau kamu baca itu, tsumma mutta min lailatik, kemudian kamu meninggal di malam hari tersebut, kutibalaka jiwarum minha, kamu akan ditulis kebebasan daripada api neraka. Wa idza shallaita subha faqul kadzalik, pun juga kalau kamu salat subuh, baca juga Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Fa innaka in mutta min yaumik kutibalaka jiwarum minha, karena kalau kamu meninggal di hari tersebut, kamu akan dituliskan bagimu kebebasan daripada api neraka. Selepas Allahumma ajirni minan nar, maka kita tadi Allahumma anta salam sudah, kemudian kita membaca ayat kursi, Al-Fatihah dan juga ayat kursi. Keutamaannya pembaca ayat kursi selepas selesai sholat diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu juga. Beliau berkata, baginda Nabi SAW bersabda, man qara'a ayatal kursi fi duburi kulli sholat lam yamna'hu min dukhulil jannah ilal maut. Siapa yang membaca ayat kursi setiap selesai daripada sholat, maka tidak ada yang menghalangi dia untuk memasuki surga kecuali kalau dia meninggal, illa ayyamu. Nah, selepas membaca ayat kursi, kita membaca Qul huwallahu ahad dan juga al-muawwidhatan. Hadisnya apa? Hadisnya daripada Sayyidina Uqbah bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu qala, amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, aku diperintahkan oleh baginda Nabi SAW an aqra'a bil muawwidhatain dubura kulli shalah. Aku diperintahkan untuk membaca al-muawwidhatain, yang dimaksud adalah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas selepas salat. Dalam riwayat Al-Imam Abi Dawud bil muawwidhat,
bil muawwidzat maksudnya ditambah dengan qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan juga qul a'udzu birabbin nas. Selepas membaca qul a'udzu birabbin nas sampai habis, an-nas sampai habis, kemudian dengan kita membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Apa riwayatnya? Hadisnya daripada baginda Nabi SAW ini hadis musalsal daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu, termasuk hadis musalsal. Bahwasanya baginda Nabi SAW mengambil tangannya Sayyidina Mu'adz ketika itu, dan beliau mengatakan, ya Mu'adz, wallahi inni la uhibbuk. Wahai Mu'adz, demi Allah aku ini mencintaimu. Faqala usika ya Mu'adz, aku berwasiat kepadamu wahai Mu'adz, la tada'anna fi duburi kulli salat. Jangan sampai kamu tinggalkan setiap selesai daripada salat kamu membaca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ini wasiat baginda Nabi SAW kepada Sayyiduna Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu. Nah, kemudian setelah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, kita membaca tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, dan juga takbir 33 kali. Fadilahnya apa? Keutamaannya apa? Ruwina fi sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Sayyidina Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sabbahallah fi duburi kulli salatin thalathan wa thalathin." Siapa yang bertasbih subhanallah subhanallah 33 selepas salat itu, wa hamidallah thalathan wa thalathin, bertahmid kepada Allah alhamdulillah alhamdulillah 33, wa kabbarallah thalathan wa thalathin, dan bertakbir Allahu akbar 33 juga, wa qala tamamul mi'ah, dan dia membaca untuk menyempurnakan yang ke-100-nya, la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa dengan balasannya? Ghufirat khotoyahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Akan diampunkan kesalahan-kesalahannya yang walaupun sebanyak buih di lautan. Jadi dengan amalan-amalan yang kita baca, terkhusus amalan zikir selepas sholat, itu semuanya ada daripada baginda Nabi SAW. Maka saya wasiatkan juga untuk diri saya sendiri dan juga untuk pelajar, semuanya terkhusus, dan untuk kesemuanya yang mendengar rekaman saya ini, agar bagaimana dengan kita senantiasa zikir. Jangan sampai kita tinggalkan selepas sholat langsung kita pergi begitu saja. Sepatutnya lah selepas kita sholat kita membaca zikir-zikir dan aura tersebut sebagai makanan rohani kita. Hada wallahu ta'ala a'lam wa ilmu atam wa la ilma illa ma 'allam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.